Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков Шупашкарта ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ май Инком строительство центрӗн ҫӗнӗ инвестици проекчӗпе паллашрӗ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен. Инком пӗрлешӳ 20 ҫула яхӑн строительство енӗпе тимлет. Пӗр вырӑнтах мӗн кирлине туянма пулать ҫеҫ мар, дизайнерсен пулӑшӑвӗпе те усӑ курма пулать кунта. Инком пӗрлешӳре ӗҫлекенсем кашни клиентпа уйрӑммӑн ӗҫлеҫҫӗ. Ку пӗрлешӳн хӑйне евӗрлӗхӗ. Регион экономикине аталантарас енӗпе пысӑк инвестор ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртет. Часах 300 яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ кунта. У нас есть такие бизнесы, которые Пирӗн ӑнӑҫлӑ аталанса малашлӑха курса ӗҫлекен усламҫӑсем пур. Вӗсем хӑйсен бизнесне пирӗн региона та илсе килме пултараҫҫӗ. Ку вара республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатма пулӑшӗ. Черетлӗ инвестици проекчӗ Шупашкарти юрӑхсӑра тухнӑ хладокомбината реконструкцилессипе ҫыхӑннӑ. 14 500 тӑваткал метртан 12 000 тӑваткал метрӗ ҫӗнӗ йышши суту-илӳ центрне ҫаврӑнӗ. 5 000 тӑваткал метр ҫинче тавар упрамалли складсем вырнаҫтарма палӑртнӑ. Интерьер дизайнӗ, строительство материалӗсем, сӗтел-пукан, килте усӑ курмалли техника, пир-авӑр тата ытти те пӗтӗмпех пӗр ҫивитти айӗнче пулӗ. Такая устремленность Инкома. Инком пӗрлешӳ ӑнтӑлни мана питӗ килӗшет. Вӗсем тӗрӗс ҫулпа утаҫҫӗ. Шӑпах пирӗн республикӑна тата Шупашкар хулине укҫа хывма палӑртаҫҫӗ. Ку вара Чӑваш Ен хула экономикине бюджетне пуянлатӗ. Республика вара хӑйне май тӗрлӗ социаллӑ проектсене пурнӑҫа кӗртӗ. Анатолий Аксаков Чӑваш Енре бизнеса аталантарма мӗнпур условисем туса пынине палӑртрӗ. Программӑсем чӑннипех чи нумай, вӗсене хутшӑнмалла ҫеҫ. Чӑваш Ен экономикине инвестицисем илсе килекенсене тӗрев параҫҫех терӗ вӑл.